Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob cov nyiam yug qaib na. Hnub no ces kuv los tso kuv tus qaib rau peb saib na. Tus no nws yog ib tug qaib ntawv na. Ib tug qaib ntawv txuam plaub dawb na. Tus no ces zoo nkauj kawg kiag na. Peb teb chaws Nyab Laj ces ob peb xyoo nram ntej, xyoo 2014 15 ces lawv yug muaj ib tug qaib ces plaub ces zoo nkaus no na. Nws lub npe hu Xam Theem no na. Ces nws ntaus ces heev tiag tiag thiab keej tshaj plaws nyob rau cov qaib nyob rau teb chaws Nyab Laj no no na. Plaub ib ces nws muaj yog ob lus xya, ho plaub ob ces nws yog peb lus ob no na. Nws ntaus ces heev tiag tiag li no tus qaib ntawd na. Cov tus twg tau ntaus nrog nws lawm ces nws yeej ntaus tuag xwb no. Tus qaib ntawd yog ib tug qaib uas yeej ntau tshaj plaws nyob rau hauv qab ntuj no no na. Nws ntaus yeej yog 21, 21 zaug nkaus no na. Nws yog ib tug qaib uas ntaus yeej ntau tshaj plaws no na. Cov qaib uas nrov nrov nyob rau tim Thaib los yeej tsis muaj cov uas yuav ntaus yeej ntau npaum li nws no na. Nws yog ib tug qaib ntaus yeej ntau tshaj plaws nyob rau hauv peb teb chaws Nyab Laj no na. Tiam sis tus qaib ntawd ces nws nyuam qhuav tuag na. Tus qaib ntawd ces nws nyob laib 14 xyoo nkaus, nws nyuam qhuav tuag xws li tuag xyoo 2021 los tias yog ob txhiab ntawd kuv kuj nco tsis zoo thiab kuv kuj pom lawv tso tso thiab tiam sis nws tuag laus na tus qaib ntawd. Tus qaib ntawd ces lub xeem xoo ces zoo nkaus tus no li na, ces plaub ces kuj zoo li no tiam sis zoo li tsis tshua txuam dawb npaum tus no xwb. Ho ob txhais taw ces zoo nkauj npaum li tus no na, tus no ces ob txhais taw ces zoo nkauj kawg kiag na. Nej cov paub saib nplai taw nej kuj saib sim na. Kuv tsis paub saib nplai taw tiam sis kuv saib ob kab nplai no ces zoo nkauj kiag kiag li na. Kav taw ces tawv li tawv xwb tus qaib no. Ho cov rau taw ces loj li loj xwb na. Nej kuj saib cov nplai no saib zoo cas na. Yog tias tsom li no xwb ntshe ho yuav pom tsis tshua zoo heev na. Tab sis yog nej leej twg paub saib nplai no ces hais tuaj kuv mam li muab ntes tso rau nej saib zoo zoo yom, seb zoo cas no. Ho tsom no xwb mas nws pom tsis tshua zoo heev pes tsawg. Tus qaib no yog ib tug qaib qhov muag dawb na. Nws kuj ntaus zoo kawg kiag thiab tab sis cov qaib Nyab Laj no ces nws ntaus qeeb qeeb na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Ntaus qeeb, tiam sis yog tias tau ntaus lub twg lawm ces yeej sab ntau xwb na. Tus no lub sij hawm no ces yog peb lus ob nkaus na. Ces kuv yuav tus no coj los ntaus cov qaib phab mab uas me me na. Tab sis cov qaib no, qaib Nyab Laj ces xeem ntau tib co qaib khaub hlab ntau xwb na, tsis tshua muaj plaub zoo nkauj na, tib co qaib khaub hlab ntau xwb. Tis tw tej los yeej tsis tshua zoo nkauj heev, yeej khaub hlab xwb na. Yog tis tw zoo nkauj npaum li kuv tus qaib phab mab no na, npaum li tus no mas tsis hais li lawm. Tus no yog ib tug qaib phab mab, nws niam yog phab mab ho nws txiv yog qaib Nyab Laj na, yog ib tug qaib txuam ob hom. Ces kuv yuav tus no coj los txuam tus poj qaib phab mab ntawd, seb lawv cov me nyuam zoo li cas na. Kaus ces tsis hais zoo nkauj li, hais txog qaib kaus, qaib sib ncaws xwb ces tsis tib li na. Lub ib thiab lub cev tsis hais li na, kaus loj li loj xwb, kaus ces dawb paug xwb na. Nej pom ntawm no, kaus zoo nkauj npaum cas nej yeej paub na, kaus ces dawb paug xwb na. Tsis hais li lawm, zoo nkauj txaus kawg kiag li, zoo nraug kawg kiag na. Tshuav ces plaub tsis zoo lawm xwb na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tus qaib no, tus qaib no ces qhov zoo nkauj ces kuv pom ces kuv nyiam tag siab li. Cov rau hauv los tib co loj loj pham pham xwb na. Tiam sis tshuav ces plaub ces khaub hlab ntsuav xwb, kuv ces tsis nyiam ces plaub kiag li na. Tiam sis kuv nyiam lub cev thiab tus qaib lawm ces kuv muab pauv los mam li coj los ua me nyuam xwb na. Ces kuv los tso kuv tus qaib no rau peb saib xwb. Yog tias nej leej twg nyiam yug qaib thiab quav qaib zoo ib yam li kuv ces thov pab los koom kuv thiab na. Es thov peb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws cov uas nyiam yug qaib kom xyoo tshiab no peb yug tau tus qaib uas zoo raws li peb lub siab nyiam thiab peb lub siab ntshaw xwb na. Es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua. Yog tias leej twg nyiam saib nplai tau qaib ces hais kuv, kuv mam li muab tsom zoo zoo rau nej saib saib tus qaib no nws cov nplai taw ho yuav zoo npaum li cas na. Ho kuv ces tsis paub saib nplai taw li, kuv tsuas yuav tus ntaus hnyav thiab ntaus mob xwb na. Peb mam sib ntsib dua. Yog nej leej twg nyiam thiab no thov pab koom thiab pab txhawb nqa kuv thiab na. Nyob zoo ib tsoom kwv tij sawv daws.